Saam-biisi ye kiba wakat la wotone la nan dat n kõ vẽenem n paase sẽn kẽ ne kiba buud toor-toorem sẽn tar n na n taas yãmba rũndã raarã y kiba y zu-raado. Coronavirus wala COVID-19 na n paama tɩbsb mosã Burkina Faso kaane sã n zʋʋge nasaara tɩta wotone. Burkina Faso bãng bedra yembre b sẽn boond t'a Herman Sawadogo ad bãmb yiisa mo tɩta yiibu sẽn sõme n tɩp coronavirus vẽenemã ad yaa ka ne ka. Rũndã marsã rasem pistã la a yembre moon naaba bõog sẽn seg kɩba kɩtba rũndã raarã ad b bõosa Burkina beemsã fãa tɩ neka fãa modg n tũ no-kẽnd ninsã fãa gofnɛɛrã sẽn dɩke na yɩl na n paam n kogl nin-buiidã yõore ne bãag ning b sẽn boond tɩ COVID-19. Tɩ d deng n pake kiba kʋɩlem sã ne kiba kẽesa Burkina Faso kaane mosã wã lebga neb kobsi la pisoob la a yembre la sẽn bẽed coronavirus rũndã raarã neb a yiibu n maan kaalem tɩ lebg ne pii la naas mosã la bãaga kʋyã rũndã raara b le bilga n bala tɩ yaa neb pii la a nu la bãaga le n yõk n paase sẽn paam laafɩ wã ad bãmb sõora yikra bãmb pistã la yiibu. Na yɩl n na n paam n zab ne coronavirus n segdame tɩ neka fãa foo a kalle zabr kãngã pʋga ne zogd sõngo yõ wã ad yaa koeese moon-naabã bõogo sẽn taas nin-buiidã rũndã marsã rasem pistã la a yembre b le bõosa zãma wã fãa gilli tɩ b modg n tũ no-kẽndr ninsã fãa goofnɛɛrã sẽn yãk na yɩl n na n paam n koglg nin-buiidã yõore le paase sẽn kẽ ne couvre-feu a wotone wã ad b le kosa nin-buiidã tɩ b modg n waoog sodaasã la b lebg n sak n tũ couvre-feu wã sẽn bilgdi y na n tɩ paama vẽenem n paase ne moon-naabã bãoogo. Ninsaalba yaa toor-toore, nasaadame vɩɩm yaa toore, tõnd vɩɩm yaa toore, la zĩig fãa sakd beeme, rɛɛd beeme, tõt beeme, la b bãnge tɩ yẽ wã ka poisson d'avril ye, tõnd sẽn sika n gom yiib wã ka poisson d'avril ye, wat n taa minuit wã yetɩ yaa poisson de ka poisson d'avril ye, yaa n pakd fãa yaa nin-buiidã yĩnga a ka reem bũmb ye. B sẽn yiis na n togs bũmb ninga wã, tɩ log toɛɛmbã yiis na n togsã, bɩ nebã tũ yel na paamda laafɩ, b yõor yeta wogr la b bãng n waoogd nebã. Waoorã sã n ka be yaa toogo. Tõnd yɛla fãa sã woto wã, waoorã ka le be. B basa wubrã tɩ lebg yɩngã wubre ka naane zakẽ wã tog n wubame tɩ yaoog n yɩ yɛm. A bɩ n yiisa réseaux sociaux rãmbã zugu tɩ b kẽeda zagsẽ wã n pãbd nebã tɩ b maanda woto. Yaa sɩda zĩig fãa ninsaal ka be n ka tudg la a mi n bao n bãngẽ yaa b sẽn yiis yõ réseaux sociaux n wilge tɩ b kẽeda zagsẽ n pãbd nebã. Est ce que b maaneb la bõe tɩ b gba kẽed zagsẽ wã n pãbd neba? Wakat yaa kẽer lobd b la kug tõnd wʋmda rẽnda maa lobd kug yaa pa maan vẽe be wa t'a mik yãmb bee zak wã n tigis be b na bas yã bas ya nin ninga tags n ges b yaoog n kogenda d fãa yũ b kogenda sẽn be b zagsẽ wã lobda yũ yaa b kogenda sẽn be b yɩnga yũ yaa dẽnda nebã tagse tɩ ned fãa me tʋma tʋʋmde a normal bala kõ bãmb me so tɩ bãmb me yii n gibd nebã la pa yetɩ me yaa maan nebã tɩ looge dẽnam tɩ ned fãa tagse tʋma tʋʋmdã tɩ yaa sõma nin-buiidã me tagse la b bãng tɩ yaa bãmb koglg yĩnga la b sẽn maande b ra le zãngdba b ra le lobdba mi yẽta sore la b tʋʋdba b yaa nin-wũntʋʋgã yãmb me yaa yãmb fut la b yeelame aya sõngda tɩ nebã tall tagsgo saba tɩ bãmb me tõog n sãn yɩle. Gouvernement tõe n baooga zĩisi pake n yãk neb tɩ be beene tɩ nebã tʋngd naare wa b sẽn tõe n maneg raasã n sã n pulvériser wa b sẽn yetã pĩnã kalwaarã tõnd neera yaa ko-korno la gãngãan la bõe la neb yit na a taab n pãb tɩ b yebb la woto sẽn ka ne wã neb yik ne b yooda sã n puk zĩisã wã sã n pugsi nebã tõe n leb n kẽ raasẽ wã tɩ b bao neb tɩ b tʋngdba tɩ b kẽed n taare. Tagsem tɩ rẽnda bãmb me bãnga tɩ na n maan bũi ninga nebã be paam dɩɩb sã n ka paam dɩɩbã yẽme yaa yella. Ya wala sẽn dag n taas yãmba koe-zɩraadẽ wã ad yaa motita yiibu la Burkina Faso bãng bedrã yembre b sẽn boone farãnde tɩ chercheur en phytothérapie wã tɩ b yʋʋr yaa Herman Sawadogo sẽn paame na n sõng goof neerã nin-buiidã tɩbsg wɛɛngẽ ne coronavirus tɩ t'a wotone wã ad b tala lame n wilg kɩba kɩtba na n yɩl tɩ nin-buiidã na n tõog n wʋm tɩ seke kasɛta soaba a Mamunata Kabore. Burkinbi wã gill fãa kɛpis la bala wakat kãnga wa baooda bõn-yɛnga COVID-19 a bãaga na yɩ Burkina Faso tɩ vɩɩmã le lebg wa pĩndã ad yaa rẽ n so tɩ kẽer kõt ligdi n na n sõnge ministɛr ning sẽn geta laafɩ wã yelle sẽn kẽedẽ ne zabrã ne coronavirus a bãaga wɛɛngẽ wã tɩ kẽer me bao tɩto rẽ wɛɛngẽ mo tɩ t'a yiibu la bãngda yembre tɩ b yʋʋr boonda Herman Sawadg paam yã n na n sõnge dɩ bãaga zabre pipi wa yaa tɩɩm sẽn tõe n sõng ne bãaga sõogre la a Herman Sawadg wilg yã. Tõnd maan rɩsɛ nam yɩ tɩɩm n tõnd tɩ bãagã a tõnd dɩka tɩɩmã n tʋg n kis comité scientifique tɩ b rɩk n tʋg n tɛs baad nambã tɩ kis résultat namba la tõnd tara tẽebɔ tɩ semaine na bala baad nam nim na yũb tɩɩmã fãa tuwã pa la yɩ dũni ye pa yɩ bakãngã n koorb ye. Tɩɩmã to wa me Herman Sawadg sẽn paamã yaa sẽn na n yɩl n gɩdg bãagã tara wa yõk nin-buiid la ninsba sẽn nan ka tar bãaga ye. Tɩɩmã yem la tõnd me yis yã n yaa sẽn pa tara bãagã n dɩkd bãagã tõog n yõk fo la yẽl fãa me tʋg maan tɛs ne comité scientifique n kõ baad nambã bãmb man tar machine namba bãmb man tõe n yek baad nambã tɩ b kiib résultat namba la tõnd tara tẽebɔ tɩ bakãngã na n paama tɩ n na n tɛsb rãmbã na n paama laafɩ ba tõnd tɩ pa bãasɛ sẽn sãoog bakãngã sẽn yɩɩd bakãnsã ne zɩ-yʋʋra tɩ b sãoog yʋʋm 17 wã pʋgẽ. Ne wʋsg tõe n sokda b mens n getẽ fee n ka na n wa yɩ tɩto sẽn ka tõe n paamenda wala ligrã na n wa yaa toog wɛɛngẽ. Pa ligd yellame dãmb gom yetɩ yak tɩ yɩ tʋg n tɛsd baad namba tõnd pa gom ligd gomda nan wa b tɛsd baad namb tɩ b tõog n paam laafɩ tɩ d wũni paam lebg n tõg n sɩng kẽna. Ne tɩ t'a yiibã wotone Herman Sawadg sẽn paamã b wilgame tɩ yaa bãmb mes na n modge n tõog n sõng tẽngã taoor dãmba tɩ b zab ne bã-kãnga t'a tõoge n kʋʋ koɛɛ Burkina Faso kaane rasmã noorã bãng sɛ tɩ yaa neb sõore rasmã noorã bãng sɛ tɩ yaa neb sõore sẽn dat n na n tas 94 n doglge la bãagã sẽn zoe n paam n yõkã hali n yɩ sabaabo tɩ neb me rat n na n ta piiga zoe n maan yõore. Ad yaa b sẽn boonda soab ne farãnda tɩ dispositif de lavage de main na yɩɩla tɩ ne ka fãa na n tõog n paam n pɛgs b nusi bãmb koabg ne safan carton rãmb sõor sẽn yikd kobisi ne pulvérisateur dãmba gants de ménage rãmba poubelse le paas tʋʋm teer kẽerba la Burkina sã Brasserie du Burkina Faso a taoor dãmba rɩk wotone na n taasa Claudine Lugue ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wa yɛla yẽ fãa wã yaa na n sõng ministère kãngã b zabrã pʋgã ne COVID-19 a Emmanuel Sorgo sẽn ministère kãngã directeur de cabinet wã a do pẽga Burkina no-kẽndrã sõma tɩ bala a wat n paasra bãmb keelem zabr kãngã pʋgã kũunã loogr poorẽ wotone wã ad Burkina taoor dãmbã mamsrame na n siglg b sẽn boonda soab tɩ campagne de sensibilisation radio rãmba la télévision rãmbã zutu na n yɩl na n paama n sagl nin-buiidã sẽn kẽ ne COVID-19. Na yɩl na n tɩ goof neerã b moobã pʋgã ne bãag ning b sẽn boond tɩ COVID-19 ad yaa seefã ligd sẽn ta million a tãabo le paas koom nins b sẽn boond ne farãnda tɩ eau minéral la carton rãmb sõor sẽn ta kobs nu la entreprise Tioloma sẽn tʋmd koomã tʋʋmda wotone rɩk n na n taas ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wã yelle tɩ bãmb me na n tõog n sõng b menga zabr kãngã pʋgã y na n tɩ paama Mamunata Kabore t'a kõd vẽenem n paas. Sefa wa million tãab sɛke n leb n paas koom kil-killi bãmb kobs nu ad yaa wotone la tʋʋm noorã ye b sẽn boonde tɩ Twelium Industrie rɩke n na n kõ ministɛr la ninga sẽn geta laafɩ wã yelle tɩ b paam n sõng b menga sẽn kẽere ne moorã ne COVID-19 a bãaga wɛɛngẽ. Twelium Industrie manesmã wotone wã ad yaa bãmb me na ning b noor laagẽ tɩ b yeelame tɩ buud warb sã n saoodẽ bɩ ned fãa ninga noore. Aruna Ilbudo mam tʋmda Tilium Industrie mam yaa wa bãmba tʋmda no-rɛɛsã bõ tõnd yãk naoor n na n wa ministère de la Santé wã wilgame tɩ yella sẽn boad ning ninga wã zabr ning sẽn zabda ministère de la Santé zabre. Voilà, donc tõnd ka tõe n bas ministère de la Santé yembre t'a zab zabra ye. Rẽndame tɩ tõnd fãa n naag taab kɔa n zẽke n wa sõng ministère de la Santé wã. Pa rẽd sã n na n basa tɩ yaa yẽnda a yembre na n yɩ toog ne la mam tar n na n yeele ka tõnda ye bal ye. Ned ning fãa sẽn wa n tara sõngr n tõe n wa sõng ministère de la Santé wã, m tagsdame tɩ a sã maane, a na n dɩ ya yõod kɔa. Ministɛɛrã yẽ b pẽga kũunã wʋsgo, bala b wĩnigame tɩ yaa bũmb sẽn na n sõng bãmb wʋsgo. Sõngrã b rɩka makre n wilg tɩ kooma bãmb na n dɩka lame n sõng neb la ninsba rat n yet tɩ log-toɛɛm la ninsba n yik n yas b no-bɩ zutu sẽn kẽede ne tɩbsgã bãagã wɛɛngẽ wã, n leb n paas wala sulla ninga me b sẽn luglgi moorã ne bãagã wɛɛngẽ wã sẽn kẽede ne ligrã sẽn yik CFA wã million tãabã. Ministɛr la ninga sẽn geta laafɩ wã no-rɛɛs wĩnigame tɩ bãmb na n dɩka ligd kãnga n da tʋʋm teedo sẽn kẽede ne COVID-19 a bãagã zabrã wɛɛngẽ. Bãng n say tɩ ka pipi la wotone Twelium Industrie rãmba sẽn sõngd ministɛr ning sẽn geta laafɩ wã yelle tɩ na n das tɩ b ta wogd kaane b rag n deng n kõ kũuni sooru sanu log-to yi-kãsengã sẽn be Bobo-Dioula so-soolmẽ wã sẽn kẽede neb na yãag bãmb me tɩ b tõoge n zab ne coronavirus a bãaga wala sẽn segda. Tõnd tʋʋmdã yaa Bobo la tõnd be usine be Bobo, tõnd maanda Jus Planète la koom me la tõnd maanda koomã yaa eau vime la koomã yʋʋrẽ. Wala la tõnd tikrã ne koomã, tõnd sẽn maan koomã vɩɩmã wã yaa sẽn na n sõng logto yia bãag dãmbã n pas ne éducation game tɩ tõnd zoe n maana sõngr buudã n kõ ne Bobo logto yirã sẽn ta million 15 ne tẽed sẽn log-toɛɛmbã tẽedo. Entreprise kãnga manesmã wotone wã b wĩnigame tɩ bãmb ka na n yals wotone, bala bãmb raaba yaa bãmb me na tõoge tɩ b tʋʋmã wɛɛngẽ bɩ b tõog min kɩl bala n sõng Burkina Faso nin-buiidã sẽn kẽede ne wala laafɩ wã wɛɛngẽ la sẽn wa n tɩg n yaa ne bõn-zẽnga taaba, hali tɩ bãmb tʋʋmã sã n kẽnda wala bãmb mengã sẽn datã. Rũndã marsã rasem pistã la yembre sul ninga b sẽn boone faranda tɩ coalition wã des syndicats en lutte contre la baisse du pouvoir d'achat wa b sɛga kɩba kɩtba na n kõ vẽenem n paase sẽn kẽ ne gẽeb ninga sẽn zĩnd marsã rasem 13 hal tɩ tã marsã rasem 40 wã sã ne syndicat wa ad yel wʋsg tõog n maaname wala laafɩ wã wɛɛngẽ tɩ bala log tõeembã tõogame maan b sẽn boonda soabã tɩ service minimum le paase syndicat wa le wilga b sũn pa noomã sẽn kẽ ne sɩbg ninga goof neerã sẽn dɩk n taas bãmb tã-biis ninsã sẽn kẽ gẽebã pʋgẽ wotone wã d na n tɩ paama vẽenem n paase ne Wẽnnaam zõngo sẽn yaa coalition a tã-biigã yembre. Mam yʋʋla Wẽn-yam zõngo, m yaa secrétaire général sẽn kõt SYNAPAGER. Rũndã yibeooga tõnd boola kiba kɩtba n na n wilg b tõnd sẽn sɩngd d gẽeba marsã kiuurã sẽn 13 n tãaga sẽn pisiiba. Bõe n maane tõnd sẽn wa n bool yãmb n na n wilg tõnd sẽn na n gẽ wã? Tõnd wilga yãmb tɩ coronavirus sẽn wa n kẽ tẽngã yĩnga kɩtame tɩ tõnd lebg n maneg tõnd sẽn segd n maan bũmb ninga. Rẽ yĩng kɩtame tɩ tõnd sẽn ra segd n kẽne kiuurã sẽn 15 wã raara, tõnd yeelame tɩ tõnd ye pa na n kẽnd ye. Rẽ loogr poore, gouvernement yãka yam n na n sɩbg tõndo, sɩbg tõnd tɩ bõe tõnd sẽn deglb d préavis de grève a kellame n mõnd n boond tɩ MPP neba tɩ b kell n saag radio rãmbã pʋse n yaa tõnd yʋa sãoongo n yaa tõnd tuubo tɩ rẽ pa seke tẽngã taoor soabã menga a yii marsã kiuurã 44 n na n sõse ne tẽngã nebã fãa n zẽka koɛɛga. A koɛɛga zẽkrã pʋgẽ a pa tol n gom tõnd gẽebã yel-mengẽ yaa wa pa nin-buiid la sẽn yi marsã kiuurã sã yopoe Burkina Faso tẽngã fãa n kẽna a yĩmã tõnd yelle n kẽng taoore. Tõnd mikame tɩ ministɛɛrã wʋsg sʋka neb ninsã n kẽnga gẽebẽ wã wʋsg la b kell n yel tɩ b ye pa na n tʋʋm ye n da be ambasadrã me b yeelame tɩ b lebg n zoe n wa tɩ b ye pa baood be bala b kẽnga gẽebo n leb n tɩ yɩɩda ministɛɛrã wʋsg pʋgẽ neb salaire rãmba kiuga yaoodo la bʋg neda kupe. N pa tɩ sã n dɩk wala fãa rɩk la kiug pʋgẽ tus 40, b tõe n kẽ beene n kup tus 15 wala kupi tus 40. Tõnd leb n kẽnga toorẽ yã tɩ militaire n wʋsg zĩisẽ neb salaire n kiuula b rag n pa tʋl n yaoe beene. Tõnd tõe n dɩka wa ministère de l'Économie, des Finances logã zĩig wã la sãn tɩ yɩɩda yaa b sẽn boond tɩ ministère de l'Éducation nationale la karen-saam-dãmba zĩig wã beene neb wʋsgo kiu yaoor la boolã pa tʋl n kõ ki-kãnga ye. Tõnd sã n get tõnd n tara tõnd mikame tɩ ministère kãng pʋgẽ tõnd sɛba zutu tõnd sẽn zoe n paame yaa neb sẽn na n ta neb kobs soobe la 93 salaire rãmba kiu yaoor la boolã pa tʋl n vɛrs ki-kãnga ye. Sã n lagem fãa neb nins sẽn kẽng grève rãmba fãa wã yaa neb 95 la tõnd sẽn na tar rũndã wã b n pa tʋl n yao kiu yaoode la na n maana wãna tɩ neb kẽng gẽebo tɩ yãmb wa yãas bala n pa kõ kiugã yaoode noor pa kõ bas yaadã nan pʋgẽ tɩ ned sã n kẽng gẽebo bɩ b kell n yeta a pa na n paam kiu yaood ki-kãng pʋgẽ ye ayo la tõnd na n kẽnga taoore tõnd fãa yaa na yɩlga tɩ tõnd sẽn da maan plateforme minimale la sẽn yaa tɩ tõnd datame tɩ goos ne ra ges ad zɛka nebã sẽn zuud zuubr sã la b leb n gese tɩ bas yada na b kẽng taoore tɩ b ra leb n yõk neb n maana pãnga yõka n ku wa b n ku Norbert Zongo rãmba tõnd yetɩ yẽ soaba segd n saame b ratame tɩ tõnd yĩm bõn-kãnga la tõnd pa na n tʋl n yĩma albada. Coalition le bilgame tɩ neb ninsã goofneerã sẽn sɩbg wotone wã ad coalition a tã biisã b naaga taab n lob ligri sẽn yɩɩd million 15 na yɩl na n paam n sõng nin-kẽesã sẽn be toogã pʋga sã n biisi kɩ ninsã sẽn dag n tar n na n taas yãmb rũndã raara la wotone wẽna kõr beoone laafɩ.